Hambai khapangni mari kiching song, ang tabuk toktwi rugwi tongo. Tabuk hwnkhe khuk sinai, khugwi bo tongkha. Khapangni mari kiching song, chwng mamui songnani belai kheno kholo kosto tongo hai diba na. Toktwi rok songkha hinkhe bo bono rukdi, khukdi, baja khlaidi, ahai khe se song bai khe se chanani hai diba. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang baja khlai tongo. Khapangni mari kiching song naharwi naidi, omo hai khe je chwng baja khlainani o jaga rogo no bwswk toktwi rok baksa khe bo phatio, baksa khe bo yogo, mane tamni hinwi bono phatiwi bwsak rogo nangkha hwnkhe yokya diba amtwi rok. Hwnkhe phadi ang tabuk wngkha songwi tongo, eko bo hwnkhe puila risum rwkha, tabuk hwnkhe piyaj, aboni yagulo hwnkhe ang tai nangmani tei alka mosola rok bo rwnai, norok nai tongdi. Khapangni mari kiching song, ang tei kaisa sana muchungma kok bo se no songtwtwi no kok norok bai salai sino, tamo mosola rw rwya abo norok kaham kheno saibo manano. Hwnkhe sana muchungma kok bo se khapangni mari kiching song, ang ani o YouTube channel o je kwtal phai tongnai ba nainai takhuk tei bukhuk songno ang norokni thani obono koi jago. Norok please ani o channel no subscribe khaijadi, tamni hinkhe ang ani uansukmani kaisa tongo. Ani bororokno kwbangma norok nukna, chini bororokno nok nukhung kwrwi chanani, kanani omo hairok biyal wngwi tongo. Abono ang norokni thani o tongmungno omo hai khe norok subscriber khaikha hinkhe ang je mansak jortwi ani bororokno rang ri manwi khwnwi rok rinai chubana muchungo. Aboni bagwi ang norokni thani chubachu sano, norok subscribe khainani ano rang rwna nangya. Ang norokni thani obono koio, norok subscribe simi khaijadi ani o channel no. Norokni a chubamung se jotoni kotor, rang ri bai chwng bororokno chubai manya phano subscriber khai simi phano chubanani lama ano rwjadi. Tamni hinba khapangni mari kiching norok chubama hai kheno ang ani je uansugwi tongmani a imang bororokno chubana muchungmani aha samungno ang chubai mana twi khe norok ano chubajadi. Obono ang norokni thani chubamung sano. Teibo norokni thani koijao, norok jora jorao ani o channel no kebono phano share rok khaina muchungkha hwnkhe khaibo rwdi, tamni hinkhe chini borokni bisingtwi ang norokni chubachu mankha hwnkhe belai kheno hamari manano, ani bororokno ang kwbangma bororokno chubachu khaibo manano. Khapangni mari kiching song nai tongdi, norok nukbo nukna ani o mui rokno, tamo khe song obo norok sai mano, bahai khe songkha, bwtwi bwswk rwkha, tamo khe songkha abo norok kaham kheno saibo mano. Khapangni mari kiching song norok bo omo hai khe songwi rok tongmungno chakha hwnkhe ta belai kheno thokgano, tamni khe chwng toktwi rokno baksa thokjakya tongo, baksa khe bo thokjago, ang hwnkhe belai kheno thokjago. Hwnkhe omo hai kheno norok bo thokjaknai borok hwnkhe thokjakna. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe chwng toktwi hwnkhe chini nokni bura rok tongo, buri rok tongo, borok phano borok bo bua kwrwini bagwi kakai rok warwi manya haya diba? Hwnkhe borokni bagwi hwnkhe chwng toktwi no belai kheno kaham, borokno toktwi rok charikha hwnkhe borok teisa bua rok sajakya haya diba? Hwnkhe hai kheno borokno toktwi rok chwng charwi mano. Aboni bagwi jora jora chwng toktwi rok bo chana nango. Chini thani o bura buri rok tongkhe simi chwng toktwi chana nango, kokya. Chwng chini sakni bagwi protein tei vitamin rokni bagwi chwng omo hai chamung rok nango haya da. Hwnkhe phati khapangni mari kiching song norok naisigwi naidi, ang mui songmani o tamo tamo rwi song, bahai khe song, aborokno norok nainani ta pokdi. Tamo khe o jorao ang moso rwo, o jorao som rwo, omo hai norokni thani saliya. Khapangni mari kiching song Omo hai kheno chanani digi o thangwi tongo, norokno bo nukhuna. Hwnkhe ang omo hai khe sama rokno norokni thani thangwi norok mwkhang phunukya, abotwi bo norok hwnwi mano. Haiphano khapangni mari kiching song ang norokno mwkhang phunuknani muchungo. Haiphano ayang o mwkhang phunukha hwnkhe yang chamung rok norok nukglak, tamokhe norok nuknai ano salsa ya salsa le nuknai, abo norok uansugwi tongdi. Hwnkhe tabuk naisigwi naidi ani chamungni bisingo tamo tamo tong, ang piyango tamo tamo nakha norok nugwibo tongna. Naisigwi naidi bo ang toktwi chamani yagulo tai tongo ano jaga o swngwi bwlai tongo, hwnkhe tamo swngkha bono, samsota bwlai tongo, piyaj rajak tei tomato rajak tei eko norok glass wngkha o nukhuna o jaga o hwnkhe tamo swngkha amlai juice tei twi oborok tongo. Khapangni mari kiching song ang norokni thani aswk kokno sai mwthaksino, jotono no hambai.